Hola, lo que quería compartir ahora es un par de tips para hacer funcionar bien la caja de cambios o las marchas del Renault 18. Generalmente estos tips sirven para la mayoría de los autos que tienen transmisión manual. Lo primero a tener en cuenta es que el Renault 18 en la caja tiene 3 varillas. En este caso tiene 5 marchas comandado con 3 varillas. La primera varilla vamos a tener la primera marcha y la reversa, que aunque son las mismas, tiene un mecanismo que hace que se invierta el sentido de giro de los engranajes y logre funcionar la reversa. Después, en la segunda varilla vamos a tener la segunda marcha y la tercera marcha, y en la tercera varilla vamos a tener la cuarta marcha y la quinta marcha, ¿verdad? Con eso podemos decir que podemos dividir las marchas en 3 conjuntos. Generalmente vamos a tener un desgaste muy común en ciudad, cuando hacemos funcionar el auto en ciudad, de la primera, segunda y tercera marcha. Y cuando utilizamos el automóvil en viajes largos, en frecuentes viajes largos, vamos a tener menos desgaste de la caja, pero vamos a utilizar más frecuente la tercera, la cuarta y la quinta. Entonces son las que van a sufrir mayor desgaste. Pero lo que tenemos en común es que la tercera marcha tiene un desgaste en los dos casos, tanto en ciudad como en viajes largos. Este sería el tip como para hacer funcionar bien la caja. Sería para hacer funcionar bien la reversa, que es la que casi siempre tiene muchos problemas. Tenemos que hacer funcionar, de alguna manera activar la varilla con la que vamos a hacer funcionar la reversa. Para activar esa varilla vamos a tener que pisar el embrague, poner primera, soltarlo levemente, así hacemos girar los engranajes, luego pisar el embrague nuevamente a fondo y poner la reversa. Entonces de esa forma va a dejar de crujir la caja. Y después otro caso, cuando estamos en movimiento y vamos a aparcar o a estacionar y tenemos la marcha en tercera y luego sacamos la marcha apretando el embrague y frenamos, y después cuando queremos poner la reversa empieza a crujir o cuesta meterla a la reversa. Entonces lo que tenemos que volver a hacer es poner la primera, soltar el embrague un poco y finalmente pisar a fondo el embrague y poner la reversa. De esta forma vamos a evitar de que cruja la caja. Otra situación puede llegar a ser que cuando estamos viajando en la cuarta marcha y queremos poner la tercera marcha para poder frenar, o cuando frenamos, o recuperar potencia para rebasar otro vehículo y demás, que cuando pasamos de cuarta a tercera, o sea con un rebaje, es muy probable que cruja la caja, y eso se debe a que la varilla que comanda la tercera y la cuarta son diferentes. Entonces es posible que poniendo en movimiento la varilla hagamos funcionar bien la tercera. Si la tercera cruje porque tiene algún desgaste, cuando tenemos en cuarta y pisamos el embrague para pasar de marcha, en vez de pasar directamente a tercera, ponemos segunda y rápidamente tercera, y ahí largamos el embrague como para poner en movimiento la varilla que va a hacer funcionar la marcha que da problemas. Si bien es menos frecuente que la cuarta y la quinta den problemas, la cuarta y quinta marcha den problemas,
Entonces, pero vamos a respetar la misma lógica. Vamos a poner primero la cuarta y luego la quinta para no tener ningún inconveniente. Los sincronizadores de las cajas suelen tener problemas y desgastes, de manera que en cada marcha quizás haga falta que yo pise el embrague, espere un momento a que la caja de alguna manera se detenga cuando despego el plato de embrague del volante del motor, y cuando la caja se detiene ahí puedo poner la marcha que pueda llegar a necesitar. Puede ser tanto la reversa como la primera, la segunda, la tercera, la cuarta, la quinta. Entonces quizás hay que darle tiempo a que los sincronizadores funcionen de alguna manera, o para que el movimiento de la caja se ralentice, y recién ahí poder poner bien la marcha. Vamos a suponer, si yo voy a empezar de primera a segunda, ¿sí? Voy a soltar el embrague despacio, y cuando voy a poner la marcha que da problemas, que casi siempre es la tercera, voy a apresar el embrague, voy a esperar un momento prudencial y lo voy a poner levemente, ¿sí?, a la marcha sin hacer fuerza. Entonces ahí recién voy a soltar el embrague y voy a acelerar. Y de la misma manera si tenemos problemas en otra marcha. Lo bueno sería tener como precaución un buen mantenimiento del aceite de la caja, un buen mantenimiento respecto al nivel de aceite, como para no tener problemas en las marchas. Otra forma de evitar problemas es tener en cuenta que los embragues tienen un desgaste y hay que hacerles un cambio cada tanto, y si hace muchos años que no cambiamos el embrague, entonces quiere decir que es un factor no determinante, pero sí que contribuye al mal funcionamiento de la caja. Podemos utilizar aditivos en el aceite que permiten un buen funcionamiento de la caja. Eso lo podemos conseguir en las casas de repuestos o en los lubricentros, o por qué no en estaciones de servicios, en la que, bueno, agregamos ese aditivo a la caja y nos permite un funcionamiento más suave de los engranajes. Otro consejo es poder ajustar el registro que tiene el embrague, ¿sí? Es una tuerca que está detrás del motor. Fíjense esta palanca que tiene el embrague, acá está la palanca. Esta es la palanca que acciona el embrague, la horquilla, que tiene una crapodina. Mediante una crapodina y todo este sistema de embrague acciona todo el mecanismo. Entonces podemos ajustarlo en sentido horario para que el embrague se despegue un poco más, ¿sí? Es un plato que gira, que se despega un poco más del volante y hace que trabajen un poco mejor las marchas cuando empiezan a hacer ruido, empiezan a crujir. A eso me refiero cuando digo que crujen las marchas, que hacen ruido. Y bueno, eso favorecería, este ajuste favorecería el funcionamiento del mecanismo. Agrego a esto que es necesario tener un equilibrio respecto al ajuste del registro del embrague, porque si despego mucho con ese registro el plato del volante, eso me va a ser contraproducente, ya que no voy a tener una transmisión de la fuerza motriz. Entonces, si veo que el automóvil tarda en responder a la aceleración, entonces tengo que desajustar este registro. Y si veo que hacen ruido las marchas, vuelvo a ajustarlo hasta tener un equilibrio entre las dos cosas. Tener el ralenti con altas revoluciones, eso va a ser contraproducente y también un factor determinante
para el correcto funcionamiento del mecanismo y para la sincronización de cada marcha.